siasa yoro gongoro wa Gusii munanyirigereti gaboniga siasa guchikobe nkong na ende ntindi asengencho muna siasa ya boniga ntoye basically asoro gongoro wa Gusii toetebe yonsi yabere siasa emurikire ne na token sim bono nabo konyoranga abantu imbayirigereti gambaruchinga ebesa nere guchie side ya muino gaiga abarabumba yitagiti kero bakonyora umurayi uri ugutene no batewe nabono rero gatimbo ati ebesa abe guchiko bako na ende siasa boniga ne bwato umuriro munga singechonga abantu barorile chilupo chinyingi bataite gusieka bono kiro monta agocha nekerundo kelinga nintaite nkole gento gete kerase gete na segete lakini bone kigego chikiage kidogo asi siasa ya Gusii ya sai ne aspect ya gunism timaite arase bakuru nande nomboli mbara bitimba manyeti akini mbaro roro yugo na eno what ya tinda ikawutwara nande tinga irituze nintagiti yeah because tigatoboli na siki kwanza abantu bagutwara chigoni first thing according to myomboli ndagotenga kero monta ati a minute na deliverance yegento kelia okorera abantu bae na kia kogera kwa masi abantu abange bamukonya gusikia abantu to ask questions so I know I will deliver kingo twara chigoni cyo gusikia abantu let people come on board babolina ekeneke torakora mbairaneringa tindakora singinzo sababu yene osengo korukire nkiranda we nkenyora mupingo nde bwensinga yani kidogo siasa ya Gusii ni kama tunaira nitoyiruke munelia ingaki ya Moi. When Moi was a leader, let his soul rest in peace. I was very young. Lakini nditora abana turi school iga wagatebire rita Moi watebushi guchuru bwatu wono like tuiranire chinga kishiri cha Moi nga we cannot speak about our leaders simply because we are afraid ngocha bale batuite which is not going to be a very good thing to when to act very fast to rectify ebintu siasa ya Gusii ebe siasa ya ideas. What do you have? What you unkiyokoleta on the table? Nkigwakolire nkikwabwenete gokora nkwabwate this and this allocation of funds yo gokora ebintebi ngwakolete twaburani twiranirani na sanity ntu abana siasa ngutumia turebesa kurigie kero gekeiga teri necessary ngatusie ta lazima tusie ntoligosia maybe abandi ntoligosia lakini movement from one place to another netagitebesa so we are using money to look for the seats. We are not supposed to be disrespected. The same way na into when to go disrespect. Bali baron seat go se bali to koli na barabu. Like siasa negento kere I think I can call it simple but difficult. Kero kerigere di kero konyoro bwato uwo bagetenga torigo chakoira nerigente kebuya yesuti abantu bawo go se keisanikia abantu bawo nakyo konyoro monta kurigeria abantu nchuo mubanga kere bakobulia maswali.